Baengh orn nyei mienh muoz duqv buangh loh, zorqv yie caux zuqc mienh muoz doic. Yiem longx nyei naaiv, caux dauh naaiv. Mangc gaax naaiv. Daaih mangc gaax mbuo nyanc hnyouv mienh muoz doic aqv. Caux jienv mbuo mingh mangc gaax oc. Mienh muoz doic mbuo mangc gaax nyungc ga'naaiv naaiv. Norm yaac mbungh mbaih. Guei mbungh mbaih. Nor naaiv mbuo paaix daaih naaiv mbuo nyanc dongh zanc yangh. Nyanc dongh yangh deix hnangv naaiv wuov. Mbuo heuc ndau wuov biauv-zuei hnangv. Hnoi yiem gauh naaiv. Naaiv, an mbuo paaix daaih nor. Naaiv laic hoz mienh muoz doic, haaix baqv mienh nyei oc. Ih muonz mbungh mbaih maaih mbiauz. Naaiv gorngv nyanc nyiemz naaic mv hiuv loh mienh muoz doic aac. Haiz aqc nyei. Hnangv hiuv mienh muoz doic. Mv deix naaiv se buatc jiex nyei. Mv norm naaiv aqc duqv hnamv maah. Gauh naaiv meih nyanc nzunc fai mv gaengh nyanc? Hnangv naaiv meih nyanc mangc gaax. Yie mv baac naaiv gauh mangc gorngv nyanc naaic, nyanc zanc yangh daaih hnangv saah naaiv. Naaiv ninh nzuih oc. Mbuo nzaaux nzengc paaix daaih oc. Nzaaux nzengc paaix daaih nor. Ninh zuqc hnangv naaiv. Mv deix naaiv heuc mussel. Nyungc naaiv nyanc jiex nyei, nyanc mangc gaax. Nyanc gaax hnangv nyungc. Mv zeiz miev, nyungc ga'naaiv daaih maaih biei naaiv mv zeiz. Mangc ninh nyanc nor. Haiz haiz nor, hnangv. Gauh maaih se nyanc norm norm mangc gaax. Ov, hnangv naaiv. Deix naaiv gengh mienh muoz doic naaiv, ong-yie ong-taaix ngaengv gaax wuov jiex, naaiv mbuo za'gengh bungx muoz jiex oc. TV naaiv nziex buatc nzunc baav nyei mv bei. Huaav koiv maaih camv gaax lorqc, mbuo daaih mv mingh ni, mv mingh. Mangc gaax naaiv maaih mbungh mbaih. Ih hnoi naaiv nyanc mbungh mbaih. Taux siang-hnyangx aqv zuqc nyanc mbungh mbaih. Yie oix meih mbuo mienh muoz doic naaiv, maiv dingh hnoi mbuo daaih yaac mingh zorqv gaax, maiv yie mbuo gaengh nyanc lorqc. Daaih yie mbuo nyanc daaih manc-manc gorngv bun meih mbuo muangx mangc gaax nor maah. Ih zanc naaiv yie mbuo cai mv zuqc, dimh zorqv dangh gen. Seix gaax nor, haiz nor nyanc. Norm siaaux waac, doz mienh muoz doic. Naaiv zorqv dangh gaax nor, zorqv faaux daaih. Naaiv, haiz meih hnoi nyanc, haiz meih hietv nyungc, haaix nyungc sui, nyungc sui. Haiz hnoi zoux hietv jienv naaiv. Nor, naaiv nqimv haic niaa. Haiz se gaax. Kuh nyei mienh muoz. Naaiv mienh haaix ndoqv maaih deix kungx loh. Naaiv. Mv duqv gorngv oc. Aqc duqv nyanc nyei naaiv. Gengh kuv hoz. Ndongc naaiv nor maiv waac gorngv loh. Mienh waac mv haih gorngv nzengc aqv. Maaih janx waac hnangv naaiv mienh waac nor nzengc mbuo naaiv oc. Kuv nyei lorqc mienh muoz doic, da'yietv naaic yie mv oix zuoqc haic. Oc. Mienh muoz doic nyanc liuz naaiv gaax. Haiz mbuo nyei. Kuv jiex ndaangc zorngv gaax nyanc mbuo nyanc nyungc gaax nyungc. Yie nyanc norm gaax. Nyungc, nyungc, nyungc corc. Corc, corc haaix? Sui. Mv maaih wuov. Maiv hnaangx, ih hnoi caux gauh zuangx gau mbiauh, ih hnyangx nqox zunh gaengh mv benx aqv. Yie mbuo zuqc nyanc njuov. Nyanc njuov. Nyanc hauv nqunx. Mv, mienh muoz-doic. Nyanc hauv nqunx. Ninh mbuo nor a'leiz wuov. Haaix nor maiv gorngv cuotv mienh muoz. Gengh gunv nyanc nor. Mv deix nor sui fai? Sui norm deix. Sui. Aengx seix nor. Naaiv ninh, muoz-doic mbuo mv buatc maaih naaiv buatc yaac naaiv. Naaiv, naaiv. Maaih ninh a'leiz nyei oc. Mbuo gorngv mv zuqc oc, gauh ndau mbuo gorngv zuqc. Gorngv mv zuqc. Hnangv nor zoux, hnangv nor zoux. O, gengh mbuo oc, caux ganh nzangc jauv aqv. Haiz gaax yie mv baac zuotc meih nyungc gaax. Caux ganh nzangc daaih naaiv gu'nyuoz. Zoux nor gaax nor hlo deix gaax. Daaih jienv naaiv. Mv deix wuom naaiv, ga'naaiv naaiv. Wuom ga'naaiv daaih, zoux jienv naaiv. Nor jienv naaiv. Se gorngv nzunc hnangv nor. Sai kaav baaih. มาเด้อ มาเด้อ มากินอะไรก็ไม่รู้เนี่ย กินอาหารแปลกๆ กินไม่รู้ กินก่อน อาหารทะเล ไม่รู้กินยังไง ไม่รู้ ไม่ชอบกินน้อย สุดท้ายจัดไป Kuv dingc orqc. Ndongc naaiv norm gorqv. Mv maaih gimv ga'guv nyanc gaav. Mv maaih gimv nor mbuo nangv jienv. Maaih gimv ceix dapv nzuih baqv mienh. Mv deix nzuih heix baqv. Nyanc hnaangx dang. Mbuo daaih maiv hnaangx nyanc guai nyanc deix hnaangx dang nqaai daqv. Kuv nyei mienh muoz-doic. Kuv nyei mienh muoz-doic. Mv nzunc nyanc nyungc naaiv. Nyungc la'bieiv oc nyungc naaiv. Yuov. Mv baac mv heuc duqv nyanc naaiv, mingh zorqv yaac aqc nyei nyungc naaiv. Nyungc naaiv mv zeiz ong hec oc. Zien zien nyungc ga'naaiv naaiv ih zanc koi daaih haic. Mba'hnoi mbuo mingh mv koi oc. Janx nyei cietv hlaax. Cietv hlaax, nduqc mingh mingh. Mbuo mingh naaic, mbuo mingh naaic janx nyei 4th of July nyei norm mv zuqc. Taux zouv nyei. Mv deix ga'naaiv naaiv ninh oix kuv lorqc mv baac ba'laqc zoqc cuotv mi'aqv. Mangc ga'naaiv muoz-doic naaiv gengh naaiv, mangc ga'naaiv maah. Gengh deix dien hnangv. Naaiv gauh 10 norm guaax dueiv aqv, buangv nzuih nyei mv buangv mborqc. Funx jienv. Maaih nyei taaih nyuoqc nor. Gorngv. Kuv nyei, kuv nyei mienh muoz. Zanc hnangv duqv hnangv lorqc, mv nyanc jiex ga'naaiv nor. Mbuo nyanc hnaangx gauh yie mv nyanc. Hnangv gaax. Qom qom, nyanc mv hiuv nor. Ih hnoi nyanc huaav ndoqv koiv nyei ga'naaiv. Ih hnoi naaiv mingh koiv. Nyanc koiv. Deix wuov, mv haih mienh goiv dungz. Ih zanc dungz junc daaih. Gorngv mbuo nyanc zuqc norm naaiv nyaac. Nyanc ga'naaiv maah. Nyanc, nyanc. Zorqv ninh ga'naaiv zoux wuov, zoux bun ninh. Naaiv mbuo mv buatc jiex lorqc, muoz-doic, ga'naaiv gengh gorngv zien haic. Mbuo maaih deix buatc jiex, maaih deix mv buatc jiex. Norm guv biei camv haic. Yie naaiv, yie naaiv daaih mv gaengh buatc jiex muoz-doic. Nor, mbuo mv nyanc naaic zoux. Naaiv nyanc donx loh, mienh muoz-doic, nyungc naaiv zoux maiv haih naaiv naaiv. Ndimv naaiv baqv mbuo buoz, mienh muoz-doic, zuqc faix fim nyei, zuqc gauh gorngv hnyouv sie nor zoux naaiv nyanc. Yie mv zoux hnyouv sie mv daaih oc, naaiv nyungc mv daaih oc. Meih ga'nyiec naaiv ndimv aqv oc, meih hluov zuqc hei heng baqv buoz mun daaih oc. Naaiv dongh mbuo nyanc jiex deix naaiv hiuv lorqc, mv nyanc jiex deix naaiv yie mbuo gorngv mbuo muangx. Yie mbuo naaiv hiuv aqv. Nyanc juv siec nor mv haih taux sin gaav. Gunv nyungc ga'naaiv naaiv beuv nzuih naaiv mv beuv ga'sie gaax mangc gaax mv zeiz. Ga'sie ninh zoqc naaiv, meih hnangv nyanc nyei mv haih taux sin liuz. Mv nzunc nyanc taux mbiauz, mienh muoz-doic aqv. Hnangv nyanc mbiauz haaix nor? Nyanc mbiauz haaix hnangv mbiauz aqv? Gengh mbungv aqv. Hnangv nor. O, mangc ga'naaiv mienh muoz-doic. Hnangv nor. Naaiv yie mbuo nyanc ga'naaiv, mv deix nyanc ga'zengc buatc naaiv liuz, gauh aengx bouh mbiauz cuotv daaih aengx heuc nyanc mbiauz nor, mv nyanc yaac mv duqv, zuqc nyanc mbiauz. Liuz mv bung maaih ndoih ziqv jienv naaiv mienh muoz-doic. Naaiv daaih nyanc ndoih nor nyanc hingh oc. Dorh nyanc mbiauz. Mbiauz nor, mv buatc zeiv auv yie guaix lungh naaiv naaiv. Nyanc mbiauz mienh muoz-doic. Mbiauz maaih nqorngv nyei. Gengh auv nyanc haaix nor? Ih gau mbiauz maaih nqorngv daaih maaih nyanc. Mv daaih mbiauz maaih nqorngv maiv zuqc, mbuo zuqc nyanc aqv. Nyanc gau gaux muoz-doic hiuv. Kuv aqv. Haih mangc gaax nyei ndaaih kuv aqv. Kuv haic nyei mbuo dingh aqv. Zuqc muoz-doic mbuo buangh mbuo zengc njiec mbuo naaiv oc. Ih hnoi nyanc nyei ga'naaiv naaic ganh nyungc nyei. Buangh mbuo dien norm คลิป laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc. Bun mbuo mangc mienh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei maiv zeiz maiv naanc buangh mbuo dien norm คลิป.